Vive la République, vive la France! Þjóðfylkingin, harðlínuflokkur Marine Le Pen vann stórsigur í fyrri umferð þingkosninganna í Frakklandi í dag. Þjóðfylkingin fær þriðjung atkvæða samkvæmt útgönguspám. Miðjur bandalag Macrons tapar stórt. Ár hafa flætt yfir bakka sína víða í suðurhluta Sviss vegna storma og úrhellis rigninga. Fjórir hafa látist vegna hamfaranna. Slökkviliðsmaður segist aldrei hafa séð neitt þessu líkt. Sundiðkun eldri borgara er stórt lýðheilsumál og hægir á öldrun. Fulltrúi öldungaráði gagnrýni gjaldtöku sem tekur gildi í lögum borgarinnar í sumar. Þetta var mikil breyting fyrir þessa karllægu stétt, segir önnur tveggja kvenna sem fyrstar klæddust einkennisbúningi lögreglu fyrir hálfri öld. Hún áttaði sig aðeins nýlega á hver sögulegur áfangi það var. Gott kvöld. Þjóðfylkingin, flokkur Marine Le Pen, vann stórsigur í fyrri umferð þingkosninganna í Frakklandi sem framfór í dag. Flokkurinn fær þriðjung atkvæða og gæti mögulega náð meiri hlut á franska þinginu. Bandalag vinstriflokka fær tæplega 30%, en miðjubandalag Emmanuels Macrons Frakklandsforseta náði aðeins fimmtungi atkvæða. Björn Malmquist í París og hefur verið að fylgjast með baráttunni undanfarna daga og kosningunum í dag. Björn, þetta eru vissulega söguleg tíðindi þegar kom ekki óvart. Nei, þau gera það ekki bói. Kannanir síðustu daga á undanfarana vikna hafa sýnt og bent eindregið til þessarar niðurstöðu. Þetta sýnir líka að niðurstaðan í Evrópuþingskosningunum 9. júni þar sem að þjóðfylkingin var líka stóran sigur, var engin tilviljun og sýnir kannski líka að ákvörðunin sem að Macron forseti tók klukkutíma eftir að þau úrslit lágu fyrir að rjúfa þing og boða til kosninga sem að byrja í dag. Hann hefur ekki verið að græða mjög mikið á því. Kjörsókn hér í Frakklandi hefur verið með eindæmum góð í dag, klukkutíma áður en að kjörstofum var lokað. Núna klukkan 8 var hún komin upp í 60% og það reiknað með að hún verði kannski 66% í þessum kosningum í dag sem það mesta í ein 30 ár. Og Björn, hver hafa viðbrögðin við þessum fyrstu spám verið? Já, á vinstri vængnum og á miðjunni eindregið ákallum samstöðu gegn þjóðfylkingunni meðal annars frá Emmanuel Macron forseta, frá Gabriel Attal forsetisráðherra og leiðtogum í vinstra bandalaginu NFP. Marine Le Pen sem að reyndar sjálf komst í gegnum fyrirumferðina og fer ekki í seinni umferð, hún fekk það góða kosningu. Hún bað kjósendur að veita sínum flokki meiri hluta á þinginu næsta sunnudag. La démocratie a parlé. Et les Français ont placé le Rassemblement national et ses alliés en tête et ont pratiquement effacé le bloc macroniste. Il nous faut une majorité absolue pour que Jordan Bardella soit dans 8 jours nommé Premier ministre par Emmanuel Macron. Oui, c'est historique parce que si le Rassemblement passe, toute la France peut changer. Il y a beaucoup de personnes qui vont être expulsées du pays. Et sans raison, il y a beaucoup de racistes. Et puis c'est ceux qui vont voter, c'est ceux qui peut-être sont peut-être plus enclins à voter pour les extrêmes. Mais et puis aussi, c'est une sanction gouvernementale. Les gens ne sont pas satisfaits de ce qui s'est passé ces dernières années. C'est important parce que maintenant, on se trouve, la situation est tellement crispée entre deux blocs qui ne sont pas homogènes, mais qu'on nous présente comme homogènes et qui ne peuvent pas apporter des solutions à la situation actuelle. Þetta voru franskir kjósendur í dag. Ég var á blaðamannafundi sem að Jordan Bardella, forsætisráðherra efni þjóðfylkingarinnar, hélt hér í París í kvöld þegar úrslitin lágu fyrir. Hann sagði að kjósendur hefðu kveðið upp ótvíræðan dóm og sagðist vilja verða forsætisráðherra allra frakka, sjáum til hvernig það gengur eftir. En það nokkuð ljóst að næstu daga fara í gang miklar vendingar hjá stjórnmálaflokkum og kosningabandalagum að stilla því þannig upp að sýnir frambjóðendur séu í sem bestri stöðu til þess að sigra frambjóðendur þjóðfylkingarinnar í umferðinni sem að verður næsta sunnudag. Já, takk fyrir það Björn í París og hingaði komin
Torfi Tulnus, professor við Háskóla Íslands. Björn var að vísa til þess að það getur verið fjörut þarna næstu daga. Þetta verður mjög spennuþungin vika framundan af því að nú þeir flokkar sem ekki vilja fá meiri hluta þjóðfylkingarinnar yfir sig að þurfa að vinna saman og það spurning hvort að þeim takist það og nú fara þeir í skaðaminkandi aðgerðir vegna þetta er ögur stund í franskri sögu. Hægri flokkur sem þetta borð við þjóðfylkingunum hefur aldrei komist til valda í gegnum kosningar í Frakklandi áður. Þannig að nái hann meiri hluta er brotið blað í sögu Frakklands og þetta er mjög alvarlegt. Er eitthvað forspárgildi í þessum úrslitum í dag eða tekst andstæðingum hægri flokksins eða þjóðfylkingarinnar að koma í veg fyrir að þau fái hreinna meiri hluta? Forspárgildi að því leiti að sveiflan sem að kom fram hana, fyrir þremur vikum síðan í Evrópukosningunum, hún heldur áfram. Það mátti búast við því að í þingkosningum þá fengi þjóðfylkingin heldur minna eða lægra hlutfall af atkvæðum en það sú von rættist ekki eða sú spá rættist ekki. Það sem að hins vegar hefur komið Macron óvart er að vinstri menns getur geta sameinast og að vinstri blokkin nær þó þessum árangri og fyrir bragðið er hans svigrúm og mjög lítið, hann ekki nema með í kringum 20% atkvæða sem gerir hann að mjög eða sett væntanlega mjög valdalitlum forseta nema ef að skeðkynni að það er hægt að koma í veg fyrir meiri hluta sigur þjóðfylkingarinnar í seinni umferðinni og að þeir flokkar sem að standa vörð lýðræðisleg gildi ná að vinna saman. En ef það tekst ekki, við hverjum að búast í fransku stjórnmálum á næstunni? Og það talaði um annarkvort glundroða eða stjórn þjóðfylkingarinnar. Ef þjóðfylkingin kemst í valda, það mun hún fara sér hægt. Það hefur verið þeirra strategía, en þetta er harður hægri flokkur og það sem að þeir ætla að gera strax er að þrengja tölvert að rétti innflytjenda, útlendinga, þeir ætla að þrengja rétti þeirra sem hafa tvöfalt ríkisfang sem eru mjög margir. Þeir ætla eru líka að tala um að einkavæða ríkisfjölmiðla, sem eru mjög ógnuvekjandi vegna þess að einn af helstu svona fjárplóksmönnum sem hafa staðið sem þetta á bakvið á er einmitt eigandi fjölmiðla og hann hefur svona dyggilega stutt við bakið á þjóðfylkingunni og ef að stórir og miklu fjölmiðlar eins og ríkisfjölmiðlarnir í fransku eru komist í hendur hans þá er það orðið ógnun við lýðræðis. Östu til lokin. Þetta voru mikið mistök af Macron að boða til þessara kosninga. Já, hann skaut sig í fótinn að það hefur verið að rifja upp, það sem að Chirac gerði 97 þegar hann leist upp tingið og fekk vinstri meiri hluta og gerði hann að valdalausum forseta í 5 ár. Menn líktu einn af fylgismönnum Chirac sagði að það hefur verið eins og, Chirac hefur verið eins og maður sem uppgötaði gasleka í íbúðunni sinni og ákvaða að kveikja á eldspýtu til að sjá betur hvað var að gerast. Gassprenging í Frakklandi. Já, þetta er ekki eitthvað til að hlæja. Takk fyrir komuna, Torfi Tulnus, og við ætlum að halda áfram erlendis en í Miðausturlönd því að Ísraelsmenn hafa gert linnulausar árásir við Gazaborg í norðurhluta Gaza í 4 daga, þrátt fyrir að hafa áður sagt að þeir hafi upprætt starfsemi Hamas-samtakanna þar. Viðræður vopnahlé virðast vera í sjálfheldu. Undanfarnar vikur hefur megin þungi árása Ísraelsmanna á Gaza verið í suðurhlutanum við borgina Rafa. Það eru enn árásir þar sem fólk er að flýja og flestir ekki í fyrsta sinn. Á fimmtudag hófu Ísraelsmenn svo árásir á hverfið Shujaya í Gazaborg sem í norðurhluta Gaza. Nokkri mánuðir eru síðan Ísraelsmenn lýstu því yfir að búið væri að uppræta stjórnstöð Hamas í norðurhlutanum. Sameinuðu þjóðirnar telja að 60-80.000 manns hafi flúið þaðan frá því þessir bardagar brutust út. Herinn segist hafa ráðist á hryðjuverkamenn, það Hamasliða og þeirra starfstöðvar. Forsætisráðherra Ísraels, sem sagði fyrir viku að brátt myndi hægjast á stríðinu á Gaza, er sáttur við stöðuna núna. Kohotenu poalim berafiah, besajaya, bechol makom birtuat Aza. Midei yom hem mechaslim asot mechablim.
Tæplega 38.000 hafa verið drepin á Gaza frá því stríðið hófst í október. Viðræður vopnahlé og lausn gísla Hamas-samtakanna virðast í algjörri sjálfheldu miða við orð þeirra sem helst deila. Mánuður nú síðan Joe Biden, Bandaríkjaforseti, lagði fram tillögu að friði þar. Innahu la jadida haqiqiyan fi mufawadati waqf al-udwani hatta al-an. Duna an yatahaqqaqa dhalik, kull ma yuqaddam min awraq huwa ibara an tadi' waqt wa tawfir mada zamani idafi lil ihtilal liyumaris al-ibadata al-jama'iyya dhidd sha'bina. Anahu mkhuyavim litsawa'at al-nuflin, lamshikh ad la'akhra'a mukhlatat shel Hamas. Karlmaður þrítugt sem grunaður að hafa stungið tvo menn í Kópavogi síðustu helgi enn í haldi lögreglu. Tvö pör urðu á vegi mannsins á föstudagskvöld fyrir rúmri viku eftir stutt orðaskipti vittist maðurinn að pörunum. Hann stakk einn úr hópnum fjórum stungum meðal hans í háls og annar hlaut skurð á hendi. Gæsluvarðhaldið sem að rann út á föstudag hefur verið framlengt til 25. júlí. Fjórir hafa farist í flóðum í Sviss eftir úrhellisrigningu. Hundruð manna hafi þurft að yfirgefa heimili sín. Björgunarfólk hefur ekki enn komist til allra sem að þurfa á hjálpa að halda vegna lokaðra vega. Þetta í bænum Zermatt í gærkvöld þegar stormurinn var skollinn á. Hann olli því að áin Vispa flæddi yfir bakka sína. Það gerðu líka Rín og fleiri ár. Mestur var ruslin í kantónunum Valle og Ticino syðst í Sviss. Í Maggiadalnum í Ticino féll aurskriða sem var þremur að bana og einn látinn í Valle. Hundruð manna þurftu að flýja heimili sín og íverustaði meðal annars tjaldsvæði. Á 3 úr voru nú ekki vekk frá polizei, með sirene og með lautsprekja, ég talaði raus og hann gík slag af slag og sem til sakinpakken og svinnin, ja. Après un peu ce qu'on avait en tête et on a descendu. Moi je me suis mis en pantalon et mon téléphone. C'est la seule chose que j'ai pensé comme j'étais stressée, j'ai pas pensé à un autre truc. Et le chien. Oui, et le chien aussi. Ah oui, là ils ont l'eau jusqu'en là dans la cuisine hein. Là le premier étage est tout inondé là. Flóðin hafa valdið miklum skemmdum á mannvirkjum og lokunum vega. Það hefur svo hamlað björgunarstörfum. C'est du jamais vu. Je pense toute la région va être vraiment marquée par ça et puis bah maintenant on attend un peu de voir le Rhône ce que lui va décider de faire. Flóð hafa líka verið á Ítalíu og í Frakklandi þar sem þrír fórust þegar tré féll á bíl þeirra. Sundiðkun seinkar öldrun og það bæði stórt lýðheilsumál og þjóðhagslega hagkvæmt að eldri borgarar fái frítt í sund segir fulltrúi í öldungaráði Reykjavíkur. Eldri borgarar þurfa að borga í laugarna þegar gjaldskrá Reykjavíkurborgar verður breytt í sumar. Ferðamenn 67 ára og eldri hafa fengið frítt í sund eins og reglulegir sundgestir borgarinnar á þeim aldri. Frá 1. ágúst verður boðið upp á árskort fyrir eldri borgara sem mun kosta 4.000 krónur. 14.000 ferðamenn á þessum aldri sækja sundlaugar Reykjavíkur á hverju ári og verður borgin af tekjum sem geta numið 18,5 miljónum króna árlega. Tekjur borgarinnar geta aukist 30 miljónir á ári með breytingunni, segir í tilkynningu frá Reykjavíkuborg. Í Laugardalslaug höfðu fastagestir ólíkar skoðanir. Okkur finnst það bara alveg afleitt. Já. Við eigum það ekkert skilið. Við erum búin að vera hérna og borga okkar skatta síðan í 1700 og við höfum bara höldum okkur bara hressum hér og gerum gagn með því. Mér finnst það bara mjög lélegt. Þetta ekki stóri peningar en það bara hugsunur hátturinn á bakvið það. Það alltaf byrjað af þessu gamla fólki og öryrkjum. Mér finnst það bara allt í lagi. Já. Já, já. Skiptir upphæðin máli? Já, þetta allt í lagi 4.000 og erum tala með. Það fínt. Mér finnst það bara synd. Mér finnst bara allir eiga að fara í sund og það mála sumir eiga erfitt með það, aðrir ekki. Ég vissi alveg að þetta myndi gerast fyrir en seinna. Og hérna borgin er í vandræðum, það er allir sjóði tómir. Og nota ferðamennina, þetta er bara afsökun. Svo á þetta bara eftir að hækka. Þetta er bara byrjunin. En minnst þetta vera prinsippmál. Smart ef að Reykjavíkurborg hefur frítt fyrir eldri borgar í sund. Hittast hérna í sundinu og var fullt af sundvinkonum og vinum og bara yndislegt. Bara alveg sjálfsagt að borga fyrir þessa góðu þjónustu sem við fáum hérna.
Auðvitað höfum við verið svona að leggja þetta fram fyrir okkur á þá leið að við höfum borgað svo góða skatta alla þessa tíma að við eigum þetta inni en við sjáum ekkit eftir að borga 4.000 krónur í árgjald fyrir okkur til þess að komast í þessa góðu laug hérna og allt sem því fylgir. Gjaldfrjálst er fyrir eldri borgara í aðrar laugar á höfuðborgarsvæðinu. Í fyrsta lagi þá er þetta algjört lýðheilsumál og þetta er engan til verið gjaldfrítt og það er hvati til þess einmitt að stunda þessa líkansætt og þetta er líka mjög félagslegt. Fólk er að fara í sundlíðina einmitt til þess að hitta félagana. Þetta er samfélagslega hagkvæmt, það er engin spurning því þetta senkar allri öldrun. Fyrstu einkennisklæddu lögreglukonurnar á Íslandi fengu að heyra að þær ættu frekar heima í eldhúsinu með sundu. Í dag eru 50 ár síðan þær tóku til starfa. Þetta er fyrsta myndin sem tekin af okkur Dóru fyrir utan lögreglustöðina. Þetta er 22. júní 74. Það er dagurins þar sem búningurinn er tilbúin. Og þann 30. júní sama ár fyrir sléttri hálfri öld tóku þær Katrín Þorkelsdóttir og Dóra Hlín Ingólfsdóttir svo fyrstu vaktina í nýju búningunum. Það voru alþingiskosningar og þá þurfti ég að fara upp og sækja kjörkassa. Þeir tóku sína tvo kassa og ég hugsaði mér byggja ekki að taka kassana fyrir mig. Og þetta voru svo niðurþungir kassar og ég held að handleggirnir á mér hafa aldrei jafnað sig að lengd síðan. Áður höfðu konur verið ráðnar til að sinna sérstökum verkefnum hjá lögreglunni en voru þá ekki einkennisklæddar. Sigurjón Sigurðsson, lögreglustjóri, barðist fyrir því að konur yrðu ráðnar til lögreglunnar og sinntu þar sömu störfum og karlar. Katrín segir hann hafa verið þeirra mann. En þær hafi hins vegar ekki alltaf mætt jákvæðu viðmóti samstarfsfélaga. Þær voru látnar vinna pappírsvinnu fyrir karlana, fengu eftir langa baráttu úr sér genginn lögreglubíl til umráða og voru síður sendar í útköll. Auðvitað var þetta mikið breyting fyrir þessa karlægu stjætt. Þarna hafði yfirleitt verið eingöngu karlmenn og þarna komu svo tvær konur inn á kaffistofuna, sátu þar og voru kannski svolítið ögrandi. Og kannski fannst mönnum að við ættum og sérstaklega einum yfirmanni að við ættum bara að vera heima í eldhúsi og vera þar með svuntu og hafa matið tilbúin þegar að maður er kemur heim og þetta fekk ég að heyra. Var ekkert erfitt að taka mót þessu? Nei, það, ég verð að segja þegar ég hugsaði tilbaka og hef verið að rifja þetta allt saman upp og ég hugsaði svakalega vorum við sterkar. Við vorum svo duglegar og kraftmiklar, áhugasamar, vissum rétt okkar og börðust fyrir honum. Katrín segist ekki hafa áttað sig á því þá að innganga þeirra í lögregluna væri áfangi í jafnréttisbaráttunni eða verið það sérstakt metnaðamál. Dóra Hlín, sem lést árið 2016, hafi verið meiri kvennabaráttukona. Og ég flaut þar með, en ég verð að segja að Dóra Hlín sagði í einhverju viðtali að já við Kata við leitumst saman í gegnum fyrsta árið og það held ég að segja alveg rétt. Eitthvað hafi þó sagt henni að halda vel utan söguna og það hefur hún gert. Árin á eftir fylgdu fleiri í fótspor þeirra Dóru og tveimur árum síðar voru þær orðnar 6 lögreglukonur sem enn halda hópin. Ég hef sagt við stelpurnar að skrifa þenni niður minningarnar og muna eftir því að þetta hafi verið frumkvöðulstarf sem að ég eiginlega bara er bara nýbúin að svona akkurat að gera mig grein fyrir. Fyrsta hálendisvakt Slysavarnafélagsins Landsbjargar hélt til fjalla í dag. Hálendisvaktir verða á þremur stöðum í sumar við landmannalaugar í Herðubreiðalind og á Sprengisandi og aðstoða þar ferðafólk utan alfara leiða. Þetta er 18. árið í röð þar sem sjálfboðaliðar manna hálendisvaktina og síðustu sumur hafa þúsundir útivist á ferðamannan og til liðsynis þeirra. Hópur sjálfboðaliða kom saman í Norrlingaholti út í aðri Reykjavíkur í hádeginu til að undirbúa ferðalagið. Hópstjóri vaktarinnar segir að fjöldi verkefna bíði á hálendinu. Hver eru svona helstu verkefnin á hálendisvaktinni? Það er bara annars vegar forvarnir að fræða ferðamenn hættunar á hálendinu og svo hins vegar bjarga þeir sem eru komnir í vandræði. Og það er þá helst fasti bílar í ám og fólk sem að kannski hefur lent í smávægilegum meiðslum sem við þurfum að sækja. Þessi hópur hér sem er undirbúið sig, hvað tekur við í honum? Nú bara brunum við upp í landmannalaugar, koma okkur fyrir og búum svo við að verði bara nóg að gera hjá okkur alla vikuna. Nú erum að sjá hvernig viðrar og fólk upp á hálendinu og hér í byggðum.
Skil á leið til austurs ganga yfir landi með rigningu í flestum landshlutum. Það dregur úr úrkomu sunnan og vestanlands í kvöld og nótt á morgun. Verður suðlæga átt 5-13 metrar með smá skúrum en rigning fram eftir morgni á norðausturhorninu. Það létti síðan víða til norðan og austanlands seinni partinn hiti 10-16 stig. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir þetta að loknum íþróttafréttum. Helga Margrét Höskuldsdóttir sér þær í kvöld. Tvö Íslandsmet féllu á meistaramóti Íslands í frjálsíþróttum í dag. Erna Sóley Gunnarsdóttir bætti eigið met í kúluvarpi og Irma Gunnarsdóttir setti nýtt met í þrístökki. Hurð skall nærri hælum hjá Englendingum þegar þeir mættu Slóvakíu 16 liða úrslitum EM í dag, en Spánverjar sýndu listir sínar gegn Georgíu. Straum, kajak, torfæra og fleira til í íþróttafréttum hér að loknum fréttum. Helstu frétti kvöldsins, þjóðfylkingin Harlínuflokkur Marine Le Pen vann stórsigur í fyrir umferð þingkosninganna í Frakklandi í dag. Þjóðfylkingin fær 35% atkvæða, rúmlega þriðjung samkvæmt útgöngu spám. Miðjubandala Macrons tapar stórt. Ár hafa flætt yfir bakka sína víða í suðurhluta Sviss vegna storma og úrhellisrigninga. Fjórir hafa látist vegna hamfaranna. Slökkviliðsmaður segist aldrei hafa séð neitt þessu líkt. Sundiðkun eldri borgara stórt lýðheilsumál og hægir á öldrun. Fulltrúi öldungaráði gagnrýnir gjaldtöku sem tekur gildi í lögum borgarinnar í sumar. Þetta var mikil breyting fyrir þessa karlægu stétt, segir önnur tveggja kvenna sem fyrstar klæddust einkennisbúningi lögreglu fyrir hálfri öld. Hún áttaði sig aðeins nýlega á hvað sögulegur áfangi þetta væri. Þessi fréttatími á enda og við minnum á fréttir á rú.is og í útvarpinu og sólarhringsvakt okkar á vefnum. Við kveðjum með myndum sem Hallur Ólafur Agnarsson tók við Ós Gufuár við Hvítá í Borgarfirði og verði sæl. Kvöld á RÚF. Stofan, umfjallanir leiki á EM Karla í fótbolta. Bein útsending frá 16 liða úrslitum á EM Karla í fótbolta. Ráðgátan Óðinn. Cecilia Nielsen kynni sér dularfulla og drungalega fortíð Óðins. Blóðbönd. Rannsóknarlögreglumaðurinn Tom Brannick rannsakar hvarf fyrrum IRA meðlims og áttar sig á að málið tengist óleystu sakamáli.